aphan si pivek nangpo. Ansi aphan si nanglitum aphan tanglo aphan nang nai. Labang nanglitum ahatot aphan si haladak asang nang. Normal nang. Pulote laso fingerprint si aphan si apply. Hala fingerprint aphan si apply. Hala so aphan si laso fingerprint aphan. Laso alam, laso alam lo. Phuloni LAMPS along sang keron kechokche ajok lamki keklang. Pini niphai 4 arni Phuloni constituency arlo Phuloni multipurpose LAMPS along sang keron kechokche ajok Phuloni arat atum charbosai. Lasonsi non hetjong Nihang Nijang Karbi Anglong arlo kedo-an a-LAMPS along sitame chiklo jonthom apharman sang nanglelo. Lapente bangso asang sitame pini pen ronponbomlo, laso keronbom along Phuloni multipurpose LAMPS along isi a-card along ningkep kethanpon ajok Phuloni arat ningpungsi Phuloni LAMPS along charbosai. News Desk Report, North East Inglong News. Ta bang action long bang le. Lasi netum ke laso ateng si kam than nangkokpo. Ako jongsi bisas se la complain atum, jongsi bisas se pulote la complain atum non latum nong paparon tha. Laso chiklo jonthom asang he, latum nong paparon tha. Jongsi pachitang thek pulote, netum aphan nong papuna. Tangte non nangkele nangke asang an ke nangle. Ke chiklo jon apharman dolang. Chiklo jon apharman nanglelo. Chiklo jon apharman nangle lang. Lasi laso chiklo angbong si nangleji. Hadak ta lang ithi do, pini son pen ni pini hadak sang sor det. Tangte kedamtang apor sitame lapuson ke short pon dopikpik ma? Ke short ke chethan-elo lasi. Hala ke short along kopilo nangtum ke manage ni? Ke manage ke itum ke ya, adhu pen lin dundedet. Monit tongkedet pu lin ledet, titi adhu along ke dorde pon dun 5 quintal, 6 quintal, lason chenamsi. Methangsi. Methang chenamsi kene chepapeng nangkok. Athe latum jongsi latum aphan tangkedet pu latum pen public an chibhong nangpo, beneficiary pen ta. Laso ajoine pensi netum kene dukan along nampo. Lapu bang ko-an bang 30 aphan chetangte. Ba bang 30 aphan chetangte pulote dukan along namsi. Bang methang, dak lem, i methang lem tangka, methang tangka, joi kili adhu pen secretary tangka. Lason si pachetang, pachetang nang. Donation do. Nan dolang. Dak ke aphrang obden hu ke daily donation pi ke baduk aphan ta nakuri de pin pipik pipik banglo. Ta online bang pen ke piune. Piune angbong sita na ekdom otha ave pin atum aphan son. Kisuman khatir aphan pinangji pu atum aphan son. Ke adhu pen ke i pocket pen si sang nam piunpo kali pulote dak asap ke ni pulote he. Non son pipi ako kadu te hedi. Ek bag lason ejat hang koki donation dopik. Ani si son son sorkari gaonbura atum along ta atum to pai lo. Binangpo. Mane party bangpo. Anke lahai ke netum ke latum pupo sang do pul mati. Sang dami nangpi nangji. Ke sang le pu sang ke dorde pu si ako sang pithu nangpo thik unpo. Lasi lahai upai besi pinane nanai li churi tangka tame. 1500 ke pinang nang, 1000 porjonto an ke donation ta akapek thoi pinang rong ke son. Lasi kejoi o ke kali. Kali ladak tu nangcheplang tap atum si kejoi. Dak keklem nung ke atum si chinilo sung tum. Lasi lason na atum he jok ke atum. Langtum amethang shareholder ding lo, amethang chicomplain nomdet he latum. Di. Anle bang. Anle bang dak. Ako la dak shareholder atum aphan an ne pupe. Ati latum ke nangcharju ni nangsot lo latum. Latum ta odhikar do mati. Latum aphan ke hadak kengvai badi. La mo pen pulo. Ladak kopine jongsi laso lem along homoisa dokok. Pute aphrang ani ke la, pine EM kang nini ta ne sob shareholder aphan thanpon do. Je dak shareholder kedo atum an, beneficiary do an, laso lem along area kepuri atum an si vang mati dak kene chingvai chingsai do nai. Ta pini latum ke, kevang abang ke, akaprek shareholder kave monit atum si nangthengtheng. Klemtap klemthu. Bisi kethek kachikprong pu abang ke, ke-complain kepasik abang ke, amo vangve ningje tap abang ke la, APHLC along ke person kedo, Timung, Kursing abang Riho pu da pupun ma. So Riho Timung abang si bisi cheplanglo. Lasi anta ne, netum abang ke clear pidun pame le he. Je non latum ke sang ingthan lap pu netum aphan nangkoi. Ni. Sang ingthan lap pulo sang kangthan kangthanthe abang ke lapu henlo. Haladak pen ko-an majin ma non 1000 aphan, beneficiary aphan jongsi hadak pen allotment vanglo pulo tangte, Ladak netum linpo, dak sangsor det titi. Sangsorpo, laso sangsor kevan lang kon ma kesor ta sang ako netum office pothaipo, anke laso po ajection ave, jak sang ta sulile. Kam ke laso anke amat anke sang lin si thappo mati titi da. Thappo anke hala asang ko-an ma ke quantity kelong. Hala beneficiary atum pen hisap po, calculation po, calculate po. Lasi asap supen ke, adhu pen ke, kene than nangkok ti lapen lo. Short pi titi son son ke. Di. Lasi laso ke short aphuthak nangli department short aphan. Department short aphan dunke patai patai lo pi. Thangnat action. Thangnat action ave. Te non kevangjilang apor non kevangjilang ta netum ke lasi beneficiary than-etlo mati. Complain pibom ta nangtum aphan sang longle. Kesor po longle ti. Lasi kadokave ta ketang lam ni. Nang adha tangchot bom ta ha atum nangcholongle do. Ketang ti atum abang ta. Lapusi la sang pen pamilai pensi la-ansi ron nangpo pusi netum beneficiary understanding hom ke. Understanding lasi beneficiary atum bino hok complain abang avele. Ante non het jong alanglitum tu nangpupon tu do, jongsi sang dorde pusitame department ason pador ponji pu. Lasi, laso aphuthak angsong pen LAMPS along nangkehumri pen penang arong dosak asonsi thekponlong, lasi laso aphuthak. Theklonglo, laso nangkehumri pen abang nangthep si do thupoklo, nangmallo pu. Pi apotlo? Pi apotlo mane atum sang kangthan kipudun apotlo. Tangte non het jong nangliphan nangpupon nangli dak ke havar kehat, havar kehat ke nangli dak ke kopi authority ke pusi authority ave lang di SA netum ke public interest aphansi vang. Public atum pen netum complain nangvanglo netum aphan. Netum ta social media along atum pidetlo, phone nang-call lo. Laso ateng pensi netum dak vanglo. Neliphan public atumsi vang phone nang-call lo. Je Assam government pen India government ke pangdak-etlo je non achiklo ke chiklo jonthom sangpinji June, July, August. AY atum abangke 105 kg, lapen priority household atum abangke 15 kg. Chiklo jonthom pulo tangte priority pulo tangte 15 kg lo kedi. Komane bang pho pulo tangte 75 longpo. Ba komane bang phli pulo tangte 60 longpo. AY atum abangke lake 105 kg longpo. Tangte pini nanglitum nangkehumri pen kopilo chekanglong? Theklongle sang nangthanlo. Inut along isi AY atum aphan ko-anlo, AY le BPL, 30 ko-anlo bang throksi pen alangliphan 7 kg ingthon perlo. Te latum order nangpaklang haihe. Ke order avepin pensi sang kangthanji, komatlo atum aphan order pi ke. Komane CM dokok ma nelitum aphan dom nangpi ke. Komane MLA dom kene dokok ma nelitum aphan dom nangpi ke la. Lasi lason abangke prapjin pen abangke Karbi Anglong ke laso mission ke lake ingtontin atum ke. Sang public atum long-et nangji. Public atum long-et nangji lake. Public atum long-et nangji. Public atum long-et tik ke nelitum ke lake chesong abang ingtontelo. Laso mission ke lake ingtontelo. Tane keduk ke lake asan kangthan pensi nanghem chepaplang pu komatlo atum mati. Kelunai abang lo lake. Kelunai abang mati lake. Lasi lason abangke ington nangji. Lake emek renglor si corruption keklem. Kosonsi kelangdun dingpo. Emek renglor angden si sang nangthandun bagi ne langding un-e. Alanglitum langding thai, komane langding thai, netum langding un-e netum ke. Athe lason ke ilitum aphan jakong nangpipe. Order ta ave, sang kangthan nangji, thok pine kangthan nangji, thok lake order masi ave, lasi prapjin pen department atum labangke stop serak nangpo. Lapen department non hela ne officer pu, nangli ta complain un ke lake. SA nang ta public pu nangpu nephan. Lake neli along non voice record ta do, supply officer pu nangli SA public nangli complain un pu. Latum malon chana nangai pu abangke. Sang kangthan ma authority kipi latum aphan. Keduk ke lake asan ingthan un-e komatlo authority kipi latum aphan. Ha? Lasi lake prapjin pen abangke Karbi Anglong tame labangke stop nangji. Netum ke la stop tetik, laso mission chunche tik ke netum ke kachesong abang ingtontelo. Lake pini dak, penap konane. Athe keduk kelak sang ilin ajoine, ane om ajoine si monit atum hajira kachongdat. Si sang kangthandun pen netum koson chechak dinpo. Hiu lapen ining ke monit pu abang ining do nangji. Sang ingthan nangji pu komatlo latum aphan ketoi ke. Department atoi ti. Hotel pasi si pen non ko-an lo long ke? আমি তো oppose কৰিব। 94 kg আমি তো complain কৰিব। 96. 96 kg avelo. Mane sai, ko-an 1 quintal ko-an kelong ningke? 5 kg. 96 pulote, puna chari, 9 kg bang than pong lo bo. Oi, bang, oi, chalo, oi. 94 kg pen non kelo. Latum hai kachingki aru le chingki ta kele ke lan velo. Than pakan nangli. Than pakan. Than pakan. Jai, ala nangli kelong nangji ateng pen. La 1 quintal 5 kg kelong nangji ateng pen longlo ma nang? Longlo ma? Longle. Longle. Kelong ke. Bang longle. Longle mane bang nangteng lo bang la ibek lo. 50 half. 50 kg half. Kali, kali. La nangli 1 quintal 5 kg eh. Laso asang aphai abang. Nangli long ma, long ma. Longpon ke. Longpon mane la bang. La bang itu. Nai, na, non het jong nangli pu 94 kg vet pu. La 1 quintal kelong nangji asang lo ma? Oh, 1 quintal 5 kg. Oh, laso asang abang si non abang ke komchet lo bo. Komchet. La kan batai si. Bang ko-an, kopi a-card abang lo, AAY ma, mate BPL lo? Alo paklang tha. Labang ke BPL lo bo. Inut along lin pho kelong nangji asang lo bo. Bang ko-an apharman lo nangli pini longpon? Bang pho. Bang pho pulote lin pho ke ko-an po? No, pi kilo, anke total ko-an lo longtang ke, sop pen bang pen pen. 75. 75 kg. Longvet lo ke di na. Longvet. 75 ya. Non na 3 kg nangpapleng lo ke di. Nangpapleng lo. Aphrang phokep ling lo bo. Bosta si. Kedamtang arni pen ta lason pakom. Koson ne chinine lo na. Ko-an an lo longpon ke? La chinine lo bang la ber dun lo ke la nanglin dun. Ko-an an lo longpon pon ke kedamtang arni pen ke? Nanglitum la sang. Dak pen kepon. Nanglitum chingsap se ma? Hisap se. Dak ta lang de ma? Lang ke lang dun seta la an lo pu kopon te. Ni, di, itum kechengsi lo Phuloni LAMPS along lapuson. Pi nanglitum la Phuloni LAMPS along ahir, mane arong kedosak. Kedamtang apor lapuson theklongle pina. Kopi apotlo? Phuloni LAMPS along ahir arong dosak alam lahenlo. Kursing Timung ke Phuloni LAMPS along ke alang cell holder ta ave, cell holder ta ave. Alang ladak sang kipi along, ala Jamborong Munthak pen chenglok alang dak along along nangkelangdunji alang arat ave. Ladak laso LAMPS kesolai kepachingthur aphan itum Phuloni LAMPS cell holder atum pen ningkan isi along batai si IGM meeting ingnipo hadak si cheparailo. Lapen cell holder pen chingkilo. Ladak non mate itum LAMPS kepachingthur aphan penang akesung lang, sorkar pen itum kerap chohang ponbom lang. Lasi lahai akesung pen kachepajokji aphan itum sorkar pen kerap lang nai lang. Lasi lahai amukha itum dak akesung do-an abang ke, itum dak Phuloni LAMPS under along do cell holder kedo-an atum pensi chingki chethan pensi itum pachun ponji. Seta lason amo vangve Kursing Timung asonson. Riho, riho. Riho alang Howraghat ke amonit. Ladak LAMPS along under thang arat ave pinpen alang dak atum kalili kelang lang dak lang nangji abang ke itum kroine, lapen kroi thekthe labang ke. Tangte sang ingthan pon-et pusi nanglitum aphan nangkarbok pon laso aputhak lam plat. Laso sang kangthan kangthanthe abang ke itum kadokave cell holder, cell holder pen itum chethan tang alam do itum chinilo. Pen labangso alam abang ke, ke-ongdung alam itum LAMPS chairman do, Sir Bidya Sing Rongpi alangli ahin pensi than ponpo.